Ошмесо шаерамы сюлэсь трос пӧртэм калыкъёс выжызэс лэземын. Котькудӥзлэн аслаз кылыз, сям-йылолъёсыз но культураез. Калыкъёс куспын огкылысь улонэз радъян — федерал тӥрлыклэн валтӥсь ужпумез. Удмуртия та ласянь быдэс Россия понна адӟем карымон улос. Йӧскалык культурая 33 огазеяськонъёс ужало. Трос центръёс кылдытэмын ёросъёсын. Усьтӥмы ке ни Центр русской культуры Гольянын, Центр удмуртской культуры Изгуртын, табере малпанмы Люкын, отын милям храммылы 100 ар тырмиз ини, Петра и Павла святых, о ведь, отчы усьтыны малпанмы вань Центр славянской культуры, кытчы пырозы украинецъёс, о ведь, белорусъёс, ну, обязательно ӟучъёс. Сыӵе паськытгес мед луысал, малпаськом. Йӧскалык политикая министерство туэ 250 пала пӧртэм ужрадъёс ортчытӥз. Уноез калык куспо инлыкен вал. Валтӥсь инты басьтӥзы финн-угор выжы калыкъёсын герӟаськем ужрадъёс. Ортчытӥм фестиваль финно-угорских народов города Ижевска. И отчы пыризы туж трос, марым, поръёс, мордва и, марым, бесермянъёс но лыктылӥзы. А таяз ар ми лэсьтыны турттӥськом, даже лэсьтӥськом, уже программае пыртэмын кыкетӥ фестиваль. Министерстволэн одӥгез валтӥсь ужез — удмурт кылэз азинтон. Туэ та пумысен тросгес ужрадъёсты быдэстыны оскон вань. Туэ арлы 3 миллион бюджетэ тросгес коньдон пыриз кылъёсъя законлы, удмурт кыл понна. И малпасько, ужъёс мыно, азьланяз но туж трос ужъёс. Одно ик нырысетӥ басьтоно ке ужъёс, удмурт калык понна ке ужано шуиськом, одно ик кылъя ужано, ужано ёросъёсын, ужано Удмурт Кенешен. Удмуртиын йӧскалык ужпумъёсты быдэсъянъя стратегия кутэмын. Та дыре сое ёросъёсын но каръёсын эскерон кутскоз. Азьпал аръёслы кутэм документын валтӥсь ужпумез али кадь ик: калыкъёсын ог-огдэ гажаса улон но йӧскалык кусыпъёсты огсыр возён. Борис Петров, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.